Абас ауп ишалаго Николь лышьыжь. 13 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳа лыԥсҭазаара еиҳарак аҳақьымцәа рҭаара, ахәшәқәа рыдкылара, еиуеиԥшым аҽыхәышәтәрақәа рышҟа анеира иазкуп. Николь дшыхәыҷугьы даара дыӷәӷәоуп. Агәкажьра захьӡу лхы-лҿы ианубаалом, дшычмазаҩу шылдыруагьы. Шьҭа сашьцылахьеит лҳәоит. Лан лыцхыраарада лхала ахәшәқәа лыдылкылоит. Я уже привыкла к ингаляциям. Я делаю ингаляции в день семь штук. Мне становится намного легче дышать, и кашель прекращается. Во время ингаляции я не просто сижу, я рисую, леплю, читаю или же также смотрю мультики. Муковисцидоз аларҵәара змоу шьҭралатәи агенетикатә чымазароуп. Уи иԥхасҭанатәуеит арԥҳақәеи афатәырсаратә системеи. Ари ачымазара ахы цәырнагоит ауаҩы данир аԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны. Убас Николь Џьынџьал-ԥҳа муковисцидоз адиагноз лзықәыргылан. Николь аҭаацәараҿы ахԥатәи хәыҷуп. Уи лира иацын агәырӷьара ду. Аха ашьҭахь лара илзықәыргылаз адиагноз аҭаацәа рыԥсҭазаара аԥсахит. Ихәҭоу ахәшәқәа ианаамҭоу ианырмоу, мокрота иазҳауеит. Далагоит аимҳәара, убранӡа днанагоит, ну, лҿырхуа аҟынӡа. Ашьыжь хы-ингалиациак ҟаҳҵоит, сааҭки бжаки рҟынӡа аамҭа гоит. Шьыбжьышьҭахьгьы ҳамоуп ингалиациа, нас ҟаҳҵоит физиотерапиа, уагьы сааҭки бжаки ҩ-сааҭк рҟынӡа аамҭа ҳцәыргоит. Ахәылбыҽха еиҭах ингалиациак ҟаҳҵоит. Мышкы иалагӡаны Николь аингалиациақәа рыҟаҵара иааизакны иақәлырӡуеит 4-5 сааҭ. Уи есҽны иҟаҵалатәуп. Иара убас лара илыдылкылоит зыхә ҳараку ахәшәқәа. Аҭаацәа рымацара урҭ раахәара рылшаӡом. Аҳәара мариазар акәхап, аха мызкахьы 400 000 аԥара аԥшаара уадаҩуп. Николь илзықәгылоу адиагноз иахылҿиаауеит егьырҭ ачымазарақәагьы. Лара даара илыгуп, 32 кьыла роуп илкапануа. Ашкол ахь ҳныҟәаӡом, избанзар ашьыжь ианаамҭоу ҳингалиациақәа ҳрыхьӡаӡом, уа ҳаннеиуагьы лара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ашкол ахь ҳҿынаҳхеит, ҳцеит, ҳааит. Аӡәы хәыҷык акы ихьуазар, лара иаразнак ишьҭылгауеит. Ус зегь рзыҳәан длахҿыхуп, деилҟьоит, асахьаҭыхра бзиа лбоит, дыҩуеит, даԥхьоит. Лакрыфара даара хәыҷык иаҳцәыуадаҩуп, избанзар асҟатәи ахәшәқәа илжәуа рзыҳәан лакрыфара маҷуп. Аха ҳазықәԥом. Николь Џьынџьал-ԥҳа лҭоурых изныкымкәа ҳазааҭгылахьеит. Лара хымш ракәын илхыҵуаз лкьатеи аҟны раԥхьатәи аԥҟара анылхылгаз. Аха аҳақьымцәа ирбон ахәыҷы дшеиӷьымхоз, анаҩс дара имҩаԥыргеит аҩбатәи аԥҟара. Уи ашьҭахь лара лгәабзиара ашьақәгылара иалагеит. Аҭаацәа уи аигәырӷьара иахьымӡакәа Николь Џьынџьал-ԥҳа аимҳәа лызцәырҵит. Анаҩс афонд «Ашана» ацхыраарала лара Израильҟа ддәықәырҵеит аҽыхәышәтәразы. Уажәазы Николь ҩаԥхьа ҳацхыраара лҭахуп. Зыда ԥсыхәа лымам, зыхә ҳараку ахәшәқәа лзаахәатәуп. Дара идыртәоит 700 000 мааҭ. Николь Џьынџьал-ԥҳа лыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылоуп, даара ахә ҳараку иҟоу ахәшәқәа ахәатәуп. Уи азыҳәан ацхыраара лаҳҭап, ҳазегьы ҳнапқәа еибаркны лара лыԥсҭазаара еиқәҳархап. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахәшьара сара сганахьала иузаҭаӡом. Иара ари афонд ирацәаӡаны ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рзыҳәан ацхыраара рацәаны анаҭоит, аха иара ахаҭа афонд ацхыраара изыҟанаҵаӡомызт, ҳазегь ҳаҟамызҭгьы, шәызегь шәыҟамызҭгьы. Уи, хымԥада, 10 мааҭк роума, 15 мааҭ роума, 100 мааҭк роума, убри акәӡам хадара злоу, иара ҳазнеишьоуп хадара злоу ирацәаӡаны. Иҟоуп убас еиԥш ахәыҷқәа, ҳара ҳацхыраара зҭаху, хымԥада, аҳәынҭқарра ацхыраара анаҭоит, излауоу ала. Ҳазегь излаҳалшо ала ацхыраара аҳҭар, убри ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аиқәырхараҿы ҳазегь убра ҳџьабаа алазаауеит. Ҳхәыҷқәа роуп, ҳара абас ҳамҩасны ҳамцароуп арҭ иҟоу апроблемақәа ианаҳбо. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050-ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Николь лҩызцәа зегь реиԥш аԥсҭазаара абзиарақәа лбарц, ашкол далганы лхатәы мҩа ылылхырц азы ҳацхыраара лҭахуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.